Maanna nangipparput. Kaassassuk Maniitsuminngaanneersoq aappaluttunik kiateqartut aamma Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq uani unamminermi Qaqortunik kiateqartut. Unammineranni minutsit 45 kingulliit aallartinnissaannut maannakkut piareersartoqarpoq. Muminnissaq sioqqullugu. Aatu Løvstrøm Nagdlunguaminngaanneersoq siulliulluni isertitsivoq. Tamatumalu kingorna Nick Reimer Nagdlunguaminngaanneersoq isertitsimmat muminnermi Nagdlunguaq marloriaqqalluni siuaqqavoq, Kaassassuk maannamut isertitsinngitsoq. Maannalu muminnermi Kaassassummiut arsaattunik marlunnik taarsiipput. Nikolaj Skifte aamma Claus Egede taarserlugit isertinneqarput Gert Skifte aamma Jørgen Peter Petersen. Mumereernermi unamminerup aallarteqqinnissaani Kaassassummiut siulliullutik arsamik aallartitsissapput. Kaassassummiut maannakkut arsamik aallartitsipput. Philip Holmene kingumut tunniullugu Mika Peter Hansenimut, Mika Peter Hansenip avammut tunniutaa Søren Kreutzmannip kingumunaannguaq Nicky Petersenimut. Nagdlunguarmiunilli arsaarneqarput. Markus Jensen arpatassinneqarpoq. Tassalu minutsi ataasiunngitsorluunniit sekundit 17-it ingerlareeriinnartut mumereernermi Markus Jensen Nagdlunguaminngaanneersoq isertitsivoq. Markus Jensen arpatassinneqarluni tunineqarami ingerlatiinnarillugu målmandi pulaallugu arsaq isertippaa. Nummer 9, Markus Jensen. Målmandimut pakasartinnarunartorujussuuvoq Markus Jensenip taamaalilluni isertitsinera målmandi tunullugu. Aaneqarsinnaavoq. Lars-Erik Reimerip qeqqanuunngaa Markus Jensenip siulliuffigisinnarlugu målmandi tununngallugu qulaallugu arsarli inissilluarlugu isertippaa. Taamaalillutik Nagdlunguarmiut tassa pingasoqarput, Kaassassuk suli maannamut isertitsinngitsoq. Aammattaaq mobileq qimanneqarsimavoq. iPhone maanga aaneqarsinnaavoq. Nagdlunguamilli siulliuffigineqarluni Kunuuteeraq Isaksen siumut. Lars-Erik Reimer aamma ingerlatiinnarlugu. Carl Louis Sandgren, nummer 15, kiateqarpoq. Kiumukanneq Kaali Lund Mathiussenimut, illuatungaanut Inooraq Svendsenimut tunniullugu. Peter Leibart. Periarfissarsiorpoq. Siumut tunniullugu. Nick Reimer, Nick Reimer tamuat periarfissarsiorpoq. Nick Reimer. Salloqattaalaanngualaarluni qeqqanut. Utimukanneq. Kaali Lund Mathiassen, talerpiup tungaanut. Paatsimik taasartagaannik ingerlanneqarpoq arsaq. Nick Reimer tunumut Kunuuti Isak. Kunuuti Saamimmut. Peter Leibartimut. Peter Leibart siumut. Nick Reimer. Periarfissarsiorpoq silataaniillu feltip silatinnguani isertitseriaraluarpoq målilli uniulaarlugit. Arsaq anisoq Kaassassumut. Målspark. Muminnissaq sioqqullugu arsaannera kingumut qivialaassagutsigu arsaanneq aallartimmalli Kaassassummiut tunioraannissaminnut annerusumik periarfissinneqarnikuunngillat. Nagdlunguarmiut arsaq annaaniariarlugu arsamik tigusisuusoq aammalu taassuma tunisassai qanillingaatsiarlugit tikittarpaat taamaalillugillu tunioraanniarnerat akornussersungaatsiarlugu. Illuanilli Nagdlunguarmiut tunioraannissaminnut inissaqartitaanerusutut oqaatigisariaqarput. Muminnissaq sioqqullugu Minik Svendsen talerpiata tungaatigut arsamik siumut aallarussisaqattaartupilussuuvoq kinguarsimasunik arsaraluarluni. Sinaatungaatigut ingerlassaqattaarpoq, aammali sinaatungai illumiisillugit atungaatsiarpaat Nagdlunguarmiut muminnissaq sioqqullugu arsamik siumut ingerlatseriartarnerminni. Nagdlunguarmiut maannakkut periarfissarsiorput. Markus Jensen isertitseriarpoq aammalu iluatsinngilluinnaqqissaarlugu inissilluaraluarpaa, Henning Bayerilli arsap ingerlaarnera tamaat malinnaaffigisinnaagamiuk assereerlugu. Qutsiakkut siumungaatsiaq maannakkut isimmippaa, kia siulliuffigissanerpaa. Inooraq Svendsenip målimiittuminnut Gabriel Petersenimut tunniutereeraa, Nagdlunguarmiut tunioraannartik maannakkut aallarteqqippaat. Minik Svendsen. Kaassassuk panisikkaa Nagdlunguaq ilummut, indkast, Kunuuteeraq Isaksen. Uterteqqillugu Inooraq Malik Svendsen. Minik Svendsen, uloqatippaa. Arsaarneqarput, Jens Kleist. Philip Holmene, qeqqanut, talerpiup tungaanut. Nukannguaq Martinsen. Nagdlunguulli Peter Laupart siulliuffigalugu arsaq anisikkaa. Nukannguaq Martinsen, indkast. Quannermanik periarfissarsiorluni. Arsaq annagaluarlugu Philip Holmene. Kingumut Kjeld Skifte. Mika Peter Hansen. Saamiup tungaanut. Kaaleeraq P. Skifte. Arsaq iluatsinnagu arsaq anisoq. Nagdlunguaq indkast. Talerpiup tungaatigut. Minik Svendsen utimut, Kaali Lund Mathiassen. Uterteqqillugu Minik Svendsen. Nagdlunguup annaagaa arsaq. Kjeld Skifte, feltip silataaniit isertitseriaraluarpoq målilli uniorlugit. Massakkut Nagdlunguaq målspark. Gabriel Petersen taakku piareersarpoq. Målspark qeqqaangullugu. Kaassassuk siulluffigigaa. Suulut Kreutzmann arpatassinneqartoq. Maannakkut kia anisinnerpaa. Målspark. Dommeri Jens Ole Geisler tikkuarpoq, taanna Suulut Kreutzmannip soorlu isumaqatigivallaanngikkaluaraa, taamaattoq tassa Nagdlunguarmiut målsparkiorlutik arsamik aallartitseqqittussanngorput. Kalbi Petersen siumut. Qeqqanut, Kaassassumik siuliffigineqartoq. Kaali Lund Mathiassen orsitigullugu. Peter Leibart siumut arpatassiiniaraluarpoq, Kaassassummiunillu arsaq siulliuffigineqarluni siumoorneqarpoq, Kaali Lund Mathiassenip niaqormillugu siumuungaa Aatu Løvstrøm, Carl Louis Sandgreenimut, Kaassassummiunilli arsaaqqinneqarput. Jens Kleist siumut arpatassikkaluarpaa Søren Kreutzmann, arsarli aniinnartoq, aniinngilaq. Kaali Lund Mathiassen, Karl Kunuuteeraq Isaksen, saamiup tungaanut, Inooraq Svendsen, Peter Leibhardt, saamiup tungaatigut arsamik ingerlatsivoq. Pansip taaneqartartutut Pansipput, Nick Reimer arsarli anisoq, Kaassassuk, naamik, Nagdlunguaq, indkast. Nick Reimer. Kaassassuk iluarsiniagassaqarpoq. Nagdlunguaq sinaatungaatigut ingerlatsiniarnermini imatut innerusumik akornusersorneqarpallaarani arsamik siumut ingerlatsisaqattaarpoq. Taktikkimi imaluunniit arlaannik Nagdlunguamik unitsitseriutissamik eqqartuussagunik sinaatungaatigut ingerlatsisut Kaassassummiut unammillernerusariaqassavaat Nagdlunguaq taamatut Nagdlunguup taamatut siumut arsamik ingerlatsisaqattaarnera akornusersornerussagunikku Carl Louis Sandgreen tunuaninngaanniit sakanneqarmat Nagdlunguaq maannakkut frisparkertussanngortinneqarpoq. Aajuna. Frisparkertoornissaanut tassa takusinnaavara Inooraq Svendsen akkajaajugami taaka feltip naleqqinnaavani inissippoq. Markus Jensen frisparki maannakkut qeqqanoorpoq. Aammalu niaqormitassiillualaavikkaluarpoq Nick Reimer, kisiannili sakkortuallaanngitsumik arsaq niaqormimmagu Henning Bayerimut Kassassuup målianiittumut tamanna ajornartorsiutaanngilaq. Kassassuup ingerlatsiniartoq Nagdlunguup arsaq tiguaa Markus Jensen. Salloqittaaseqattaalaarluni. Carl Louis Sandgreen. Talerpiata tungaatigut. Unikallalaarluni qeqqanut. Lars Erik Reimer, Kunuuteeraq Isaksen. Saamiut tungaanut. Peter Leibart periarfissarsiorpoq. Maannalu aamma qeqqanoorlugu. Nangiinnavillugu. Lars Erik Reimer Nagdlunguaminngaanneersoq isertitseraluarpoq kisiannili målit uniorlugit. Kassasummiut arsaattuminnik taarseeqqinnialerput. Taarsiisoqannginnerani Kassasuk frispark. Nagdlunguaminngaanneersoq Markus Jensen. Markus Jensen arpatasseriagaa Kassasuminngaanniit siulliuffigineqarluni arsaq anisinneqartoq. Nagdlunguaq saamiup tungaaninngaanniit indkast. Peter Leibart tunumut. Kaj Lund Mathiassen. Kunuutaaq Isaksen, Markus Jensen kingumukanneq Minik Svendsenimut, Markus Jensenimut uterteqqillugu Markus Jensen periarfissarsiorpoq. Kaali Lund Mathiassenip qeqqanuugaa Kassasummiunit siulliuffigineqartoq maannakkut siumut aallarunneqaraluartoq Nagdlunguarmiunit arsaaqqinneqarput Kunuutaaq Isaksenip. Lars Erik Reimerimut, Lars Erik Reimerip avammut Markus Jensenimut tunniullugu Markus Jensen periarfissarsiorpoq. Maannalu Minik Svendsen qeqqanoorinissaminut periarfissarsiorpoq, qeqqanoorlugulu Kassasummiut niaqormillugu avammuugaat Minik Svendsenimut arsaq utersaartoq. Kingumut Kaali Lund Mathiassenimut, Kaali Lund Mathiassen qutsiakkut qeqqanoorpoq, kia siulliuffigissanerpaa. Nick Reimer. Kassasummiunit siulliuffigineqarluni arsaq peerneqartoq siumut. Felix Holmene siumut arpatassiivoq. Kaali Lund Mathiassen siulliuffigalugu. Talerpiata tungaani arsaq anisiinnaraa Kassassuk. Indkast aammattaaq taarsiilerput Kassassuk. Taarsiilerpoq. Tassa maannakkut Anisattuni nummer 18, Kaaleeraq Kaaleeraq P. Lyberth, taarserlugu isertinneqalerpoq. Aka Lyberth isertinneqalerpoq. Taanna Nagdlunguup arsamik siumut ingerlatsisaqattaarneranut arlaatigut allannguutaassanersoq takussavarput Aka Lyberth maannakkut isertinneqarmat taakungalu saamiata tungaanut inissikkiartorneqarluni. Ilumut nalutsinermik uani arsaannermi peqataanani aallartippaa, tassalu nammineq ingerlaqqippoq. Nagdlunguarmiunilli arsaaqqinneqarput Markus Jensen. Kassasumminngaanneersoq Aka Lyberth arsamik ingerlatsiniartoq Nagdlunguarmiunit sakanneqarmat Kassassuk maannakkut frisparkertussanngorpoq. Muminnermi Nagdlunguaq marloraaqqalluni siuaqqavoq. Mumereernermiillu sekundit 17 ingerlariinnartut Nagdlunguup isertitaasa pingajuat Markus Jensenimit isertinneqarmat maannamut tassa Nagdlunguaq pingasoqaaqqalluni siuaqqavoq Kaassassuk suli isertitsinngitsoq. Kaassassummiut maannakkut periarfissarsiornialerput. Gert Skifte periarfissarsiorniaraluarpoq iluatsitsinanili Markus Jensen. Tunioraannertik iluatsinngitsoolaaraluarpaat sulili Nagdlunguarmiut arsamik tunioraapput Kaassassummiut arsaq siumuungaat siulliuffigereerlugu. Peter Leibart kingumut Inuaq Svendsenimut. Kunuuteeraq Isaksen, siumut, talerpiata tungaanut, iliminillu tunissaqarani Kaassassuk arsaq tigugaa. Nagdlunguamillu arsaarneqarlutik. Kaassassup tigoqqippara Jens Kleist, talerpiata tungaanut. Nummer 22, Nukannguaq Martinsen, periarfissarsiorpoq. Philip Holmene, arsaq annaagaa, arsarlu anisiinnarlugu, Nagdlunguaq, saamiata tungaaninngaanniit Peter Leibart, indkast, siumut, Nick Reimer. Tunnukanneq Kunuuteeraq Isaksen, qeqqanut. Kaali Lund Mathiussenip avammut Minik Svendsenimut tunniuppaa, Minik Svendsen. Markus Jensen, Markus Jensen naallerneqarpoq. Taamaalillutik Nagdlunguarmiut frisparkertussanngortinneqarput. Aajuna arriillisinnerani takussavarput qanorpiaq pisoqarnersoq. Tassa Minik Svendsen, Markus Jensen, Carl Louis Sandgren, bandimik taaneqartarnik arsarlutik naallerneqarami Markus Jensen frispark. Lars Reimer. Markus Jensen. Kunuuteeraq. Nick Reimer periarfissarsiorluni tunumut. Arsaaffiup qeqqatuikanniutigiunerusoq Nagdlunguaq arsamik ingerlatsiniaraangat Kaassassummiunit akimmisinneqartarpoq, kisianni sinaatigut arsaq ingerlatileraangamikku qeqqanoornissaminnut periarfissarsiniarnerat ajornannginnerusutut isikkoqartarluni. Nagdlunguarmiut arsaq arsaaffiup isuata tungaanut anisimmassuk Kaassassummiut maannakkut målsparkertussanngorput. Henning Bajerip maannakkut arsaq tunniuppaa siumut Mika Peter Hansenimut, Mika Peterip siumut tunniuteriakkani iluatsinngikkaa Nagdlunguarmiunit arsaarneqarput, siumullu Nick Reimerimut tunniunneqarpoq, Nick Reimer Nagdlunguaminngaanneersoq periarfissarsiortoq Philip Holmenimit arsaarneqarpoq, Nick Reimerilli naallermagu Kaassassuk frisparkertussanngorpoq. Mianersoqqussummillu nittaaviginninnermik tamanna kinguneqartinneqarluni. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq Nagdlunguaminngaanniit nummer 7, Nick Reimer. Aana arriillisinnerat takusinnaavarput. Nick Reimer. Arsaq annaarlugu Philip Holmen arsaq tigugaa. Naallerlugu. Kaassassummiut taanna arsartut paarineqarluavissorput Nagdlunguarmiunik. Suu imatut. Nikilaartullu malinneqartarput. Naak Nagdlunguaq pingasunik målinik siuaqqagaluarlutik. Kaassassummiut imannak periarfissamik tuniniaq ajorpaat. Unammisatik paarilluarpaat. Kaassassuk uani unamminermi ajorsassagaluaruni suli semifinalimut angunnissaminnut periarfissaqarpoq. UB-83 aamma Nuuk suli Kaassassuup unammisussaavai. Kaassassummiut periarfissarsiorniartut Kaali Lund Mathiussenimit siulliuffigineqarpoq, kisianni arsaq arsaaffiup isuata tungaanut anisissimavaa. Taamaalillutillu Kaassassiummiut teqeqquaninngaanniit qeqqanerusussanngorput. Nallunnguarmiuni Jan Jensen isertinneqassalluni maannakkut piareersartinneqarpoq. Jaani siukkani imaluunniit midtbanemi arsartuutinneqartarmat takussavarput kina taarsissaneraa. Philip Holmene. Talerpiup tungaanut ilummut. Tigoqqiinnavilluni ingerlaannavilluni Philip Holmene periarfissarsiorpoq. GM-ikannerneqannguaq Martinsen qeqqanoorpaa. Tunillutaavikkaluarpaalu nummer 11. John Peter Petersen kisiannili linjevartaa nappaasimavoq. Nummer 11, John Peter Petersen, utaqqisimammat. Nallunnguaq frispark. Nallunnguaq frispark ingerlatinneqartoq, Kaassassiup arsaq tiguaa, qeqqanoorneqartoq, iluatsinngitsoq, Nallunnguup arsaq paarlugu. Lars-Erik Reimer, Peter Leibhardt. Lars-Erik Reimer, ingerlatiinnarlugu Peter Leibhardt. Markus Jensenimut. Markus Jensen periarfissarsiorpoq, qeqqanoorlugulu. Aammalu inissilluarlugu. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq Lars-Erik Reimer. Nallunnguaq sisamaqartillugu isertitsisuuvoq nummer 5, Lars-Erik Reimer. Taamaalilluni Nallunnguaq sisamaqarluni siuarpoq, Kaassassuk suli maannamut isertitsinngitsoq. Nallunnguarmiut arsaattunik marlunnik taarsiiniarput, Nukannguaq Petersen aamma Jan Jensen isertinneqassallutik maannakkut piareersartinneqarput. Kikkut taarserniarnerpaat. Taaka soorluuna Nick Reimer aniartortoq. Aammalu Peter Leibhardt. Anissilluni nummer 7, Nick Reimer. Iserlunilu nummer 18, Nukannguaq Petersen. Aamma Nick Reimer anillappoq, iserlunilu Nukannguaq Petersen. Taarsiinissap aappaa. Nallunnguaq aamma taarsiilerpoq. Markus Jensen aniartorpoq. Anissalluni nummer 9, Markus Jensen, iserlunilu nummer 21, Jan Jensen. Uani unamminermi ataatsimik isertitsisoq Markus Jensen anivoq Jan Jensenilu isertinneqarluni. Tassa Nallunnguup isertitai Aatu Løvstrømip, Nick Reimerip, Markus Jensenip aamma Lars-Erik Reimerimut maannamut isertippaat taakku isertinneqartut sisamaasut. Kaassassuk uani unamminermi isertitseriarnissaminut annertuumik pissarsinngilaq, aatsaaginnaq minutserpassuunngitsut matuma siorna isertitsigaluarnerat utaqqillunili isertinneqarsimasoq eqqaassanngikkaanni imatut annerusumik Kaassassummiut isertitsinissaminnut periarfissinneqagaanngillat uani unamminermi. Aatsaarluinnaq isertinneqartoq Nukannguaq Petersen arsamik aallarussiniartoq Kaassassummiunit arsaq anisinneqarmat ilummut nalutsisussanngorput. Nukannguaq Petersen. Aatu Løvstrøm. Ingerlatinnerlu Nukannguamut utertikkaa. Kaassassuk arsaq anisinneqarmat, Nallunnguaq indkast siumut. Nukannguaq Petersenimut utertinneqartoq. Jan Jensen. Qeqqanut Kunuuteeraq Isaksen. Periarfissarsiorpoq isertitseriaraluarlugu asserneqarluni. Aatu Løvstrøm maannakkut kingumukanneq Kaali Lund Mathiussenimut tunniullugu Aatumut uterteqqillugu. Qeqqanoorniassalluni piareersarpoq. Kaassassummiut nammineq målerfimminnut isertitsigaluinnaqqissaartut arsaq utersaartoq Jan Jensenip isertippaa. Tassalu Nallunnguarmiut maannakkut tallimariarlutik siuarput, Kaassassuk suli maannamut isertitsinngitsoq. Kaassassummiut kinguarsimasuisa ilaata niaqormillugu arsartueriaraluarlugu namminneq måliminnut isertingajaavikkamiuk aajuna arriilli sinnera takussavarput. Mika Peter Hansenip Isiginnaartunut naalaartunullu oqaatigissavarput, utoqqatsissutigaarput, maani Nuup arsaaffianinngaanniit sineriammut aallakaatitsinermi Attavik kipisooraluarmat, kisianni Attaviup kipisimagaluarnerani pisoqarpallaanngilaq uani unamminermi, Nagdlunguaq suli tallimaraaqqalluni siuaqqavoq, Kaassassummiut maannamut suli isertitsinngitsut, minutsit 73 ingerlareerput uani unamminermi piffissaliunneqartumi. Kaassassummiut maannakkut tunioraannertik ingerlappaat. Nukannguaq Martinsen, Philip Holmenimut, Philip Holmene. Nukinguteqaratik Kaassassummiut tunioraateruusaarput. Immaqa soorlu aamma akueriinnaleqqagaat uku unammisatik uani unamminermi ajugaaffiginiarnissaat ajornakusoortorujussuanngortoq. Tassa manna periarfissanik annertuunik tunitinneqarneq ajoramik aammalu uku målit isertut tallimat immaqa alliseqqinniarnagit taamatut eqqissivillutik arsaq ingerlaartilerpaat. Gabriel Petersen siumut, Kaassassumminngaanniit siulliuffigineqarluni, Søren Kreutzmann. Nallunnguup arsaq tigugaa, Kai Lund Mathiussen. Siumut arpatassiivoq. Nukannguaq Petersenimut, Nukannguup arsaq angumerinngikkaa. Arsaq animmat maannakkut Kaassassuk ilummut nalutsisussanngorpoq. Jakob Petersenip nalullugu kingumut tunniutaa Kaassassummiut maannakkut tunioraallutik. Arsaq siumut ingerlappaat. Tassa aamma oqaatigeqqiinnassavarput. Kaassassummiut arsaq tigugaangamikku arsamik tigumminngitsut nikerarujussuarneq ajoramik, taamaattumik arsamik tigummisuusumut tunisassaqarniarneq ajornakusuungaatsiarpoq. Kaassassuup Nuullu arsaattarnerat imminnut assingukannermata taakkua unamminissaat aamma pissanganariaannaavoq, taanna sisamanngorpat ualikkut arfernup qeqqaninngaanniit aallartittussaavoq, taannalu semifinalimut angunniunnertut inisseriaannaavoq. Takussavarput unamminerit tulliuttut qanoq angusaqarfiujumaarnersut, kisianni Kaassassuk pingasunik pointeqarpoq, sulilu UB-83 unammisussaallugu Upernavimminngaanneersoq. Tassani ullumikkut Nagdlunguamut unamminerminni ajorsaraluarlutik suli suli semifinalimut angunnissamut periarfissaq annaanngilaat. Nagdlunguarmiut maannakkut frisparkertinneqarput, dommerip naliliinera Kaassassuup sungiusaasuata Ole Martinsenip naammagiorpalunngikkaluarpaa oqaatigalugu Nagdlunguaq fordelimik taamatut taaneqartarmat fordelimik tunineqareersoq. Arsarli iluatsinngimmagit siggarmat Ole Martinsenip tamanna naammagivallaanngikkaluarpaa. Carl Louis Sandgren arsaq anisiinnaraa. Kaassassuk måliminngaanniit målspark. Kisianni aamma tassa Jens Ole Geisler ukiorpaalukasinngorpaa dommeriusarluni. Ukiorpassuit nammineq unammisartoreerluni isikkamik arsaanneq nuannarisani taamaalillugu aamma suli peqataaffigivaa unammisuujunnaaraluarluni dommeriusarnermigut. Søren Kreutzmann arpatassinneqarpoq. Peqataasarluni. Søren Kreutzmann arsamik ingerlatsineqartoq Kaali Lund Mathiassenimit akornuserneqarami. Feltip saamiata tungaaninngaanniit Kaassassuk. Soorluuna mianersoqqussummik nittaaviginiarluni takanna kaasarfini kaareerpaa Jens Ole Geisler. Aap, mianersoqqussummik nittaaviginninnermik tamanna kinguneqartinneqarpoq Kaali Lund Mathiussen. Mianersoqqussummik nittaavigineqarmat. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq nummer 14, Kaali Lund Mathiussen. Kaassassuk uani isertitsinissaminut periarfissamik tunineqarpoq. Kaassassuup Kussammut unamminerani taassuma nalerpiaaninngaanniit Søren Kreutzmann isertitsinikuuvoq. Takussavarput una qanoq naammassiumaarneraa. Tassa måli napasuup ungasinneq. Taakkuuna isertitsinikuuvoq. Aamma målip nalaanut inissillualaavikkaluarpaa Gabriel Petersenilli tillullugu arsaq anisimmagu teqeqquaninngaanniit Kaassassummiut arsamik qeqqanooriartussanngorput, aajuna arriillisinnerani takuarput Søren Kreutzmannip ajunngivissumik inissikkaluarpaa, kisianni aamma Gabriel Petersen angigami arsaq anisippaa. Søren Kreutzmannilu maannakkut saamiata tungaanut teqeqquaninngaanniit qeqqanoorivoq. Nallunnguamik siulliuffigineqarluni arsaq peerneqartoq. Lars-Erik Reimer, saamiata tungaatigut siumut. Jan Jensen arpatassikkaluarlugu kisianni Karl Louis Sandgren periarfissinneqarpoq. Periarfissarujussuaq atorluanngitsoorpaa. Nallunnguarmiut utaqqilersoralugit Kaassassummiut akunnattuutsiartut utaqqisutut inissisimannginnami Karl Louis Sandgren siumut arpaannarluni periarfissarujussuarmik pissarsigaluarpoq. Målmandi kisanngorukkaluarluni isertitseriaraluarluni kisianni målmandi inissilluarluni annappaa. Aappassaa uani unamminermi taamaalinnguatsiarpoq Karl Louis Sandgren, Lars-Erik Reimer periarfissarsiorpoq. Qeqqanoorlugulu. Kaassassummiunit siulliuffigineqartoq Philip Holmene qeqqatigut ingerlatsivoq. Talerpiup tungaanut Nukannguaq Martinsen. Siumut. Gert Skifte. Periarfissarsiorpoq. Jørgen Peter Petersen. Arsaq annaavaa. Jan Jensen. Arsaq qeqqani periarfissarsiorpoq. Tunumukanneq talerpiup tungaatigut Minik Svendsen. Jan Jensenimut uterteqqillugu. Jan Jensen qeqqanut. Aatu Løvstrøm, ja. Aatu Løvstrømimut arsarlu annaagaat. Kaassassummiut siumut pereraa Nallunnguup arsaq tigoqqillugu. Inooraq Svendsen. Lars-Erik Reimerimut, Lars-Erik Reimer siumut arpatassiivoq. Målmandilli. Kaassassummiullu målmandiat Henning Bayer siulliuffigivaa, Henning Bayer siumut tunniutilaaginnarlugu. Nukannguaq Martinsen. Periarfissarsiorpoq siumut arsaq ingerlallugu. Kisianni tassa arsamik tigusisuusut eqqissisimatinneqarneq ajuuipput unammineq aallartimmalli Kaassassummiut arsartuut eqqarsaatigalugit ingerlatiinnarmik Nallunnguarmiunit tikinneqartaramik. Knud Frederik Isaksen siumut arpatassiivoq. Mika Petersen siulliuffigineqaraluartoq, Lars-Erik Reimer arsaq tiguaa. Karl Louis Sandgren periarfissarsiorpoq. Kaassassummiunit arsaq anisinneqarmat teqeqquaninngaanniit Nallunnguarmiut maannakkut qeqqanoorussanngorput aammalu taarsiinissaminnut Kaassassummiut piareerput. Mathias Andersen maannakkut isertinneqartussanngorpoq. Kina taarsilernerpaa, tassalu Mika Peter Hansen. Naamik, Mathias Andersen isertussaasoq. Miki Peter anissanngilarooq. Suulut Kreutzmann aniartorpoq. Taarsiineq taanna naammassineqannginnerallu eqqumiilaarpoq. Immaqa taarsereertoqarsoralugu Jens Ole Geisler siggarami. Aamma paatsuunalaarunarami aniliivilluni iseriartoqqikkami. Suu. Paarlaasoqalernera naammassinngilaartoq kipitikkallarlugu. Kaassassummiuni nummer 4 iserpoq, anillunilu nummer 4 iserpoq. Tassaasoq Bruno Vind, anillunilu nummer 34, Gert Skifte. Taamatuttaaq nummer 3 anillappoq. Mathias Andersen, anillalluni Mika Peter Hansen. Nummer 5, Mika Peter Hansen. Nummer 5 kiateqartoq. Nallunnguarmiut aamma arsaattuminnik taarsiissallutik maannakkut piareersarput, maannakkut Lars Ulrik Berthelsen isertinneqassalluni piareersartinneqarpoq. Lars Ulrik ippassaq unamminerminni isersimanngitsut ilagivaat, maannalu Nallunnguaq tallimaraaqqalluni siuaqqammat isertinneqartussanngorpoq. Inooraq Svendsen takanna aniartorpoq. Inooraq tassa forsvarimi nukittoqqutigilaat aniartorpoq. Aamma Inooqqap suliani naammassilluarpaa. Kisianni aamma imatut sakkortuumik unammillerneqarujussuanngillat Nallunnguup kinguarsimasui. Nallunnguaq. Lars-Erik Reimer. Nummer 6 tunillugu Knud Erik Isaksen, talerpiata tungaanut. Kaali Lund Mathiussen. Maannakkut kingumut aatsaarluinnaq isertinneqartumut Lars Ulrik Berthelsenimut Knud Erik Isaksen periarfissarsiorpoq. Siumut Lars-Erik Reimerimut, Lars-Erik Reimerip tunniuteriakkani iluatsinngitsuulaarpaa, Nallunnguarmiullu arsaq tigoqqippaat. Kaali Lund Mathiussen, talerpiata tungaanut. Minik Svendsen. Minik Svendsen arsamik ingerlatsivoq. Tunniuteriakkani iluatsinngikkaa Kassassuup arsarlu anisinnaraa. Nallunnguaq ilummut. Indkast. Minik Svendsen, tunummut Kaali Lund Mathiussen. Lars-Erik Reimer, talerpiata saamiata tungaanut, tunniuteriakkani iluatsinngikkaa, Kassassuup arsaq tigullugu, Philip Holmene, tunummut Jakob Petersen. Jakob Petersen, talerpiata tungaatigut. Siumut arpatasseriakkani iluatsinngikkaa. Peter Leibartip arsaq niaqormillugu siumooriakkani iluatsinngimmagu arsaaffiup sinaata tungaanut animmat. Maannakkut Kassassummit ilummut nalutsinneqareerlutik tunioraallutik aallartipput. Søren Kreutzmann periarfissarsiorpoq. Nallunnguaq, Jan Jensen, Kaali Lund Mathiussen, talerpiata tungaani, Jan Jensenimut, Jan Jensen arsaannaagaa, Kassassuup arsaaffiup periarfissarsiorpoq. Knud Erik Isaksenip arsaq siumut Jan Jensenimut tunniukkaa, kia siulliuffigissanerpaa Kassassummit arsaq siumoorpaat. Gabriel Petersen Nallunnguup målianiittuata siumut miloriutiinnarlugu Peter Leibartimut, Peter Leibart. Suli arsaq maannakkut ingerlatsivoq, sinaata tungaatigut maannakkut siumut ingerlallugu naallerneqarporli, taamaalillutik Nallunnguarmiut maannakkut frisparkertussanngorput. Taarsiisoqartussanngortorlu dommeri Jens Ole Geisler ussersorpoq, Peter Leibart soorluuna aniartortoq. Taarserlugu isertinneqassalluni. Anissalluni nummer 3, Peter Leibart. Nummer 17, Jens Erik Sandgren. Ippassaq aamma isersimanngitsut ilaat, taamaalilluni aamma unamminermi isersimalluni misiliitinneqarpoq. Tassa minutsit 87 ingerlareertut taanna halvlegimi. Nallunnguaq taarsiisaqattaarpoq arsartunik sipaarniarlutik. Ajoqusertuarnissaa pinaveersaarniarlugu. Massakkut tassa målinik tallimanik sioqqareeramik. Arsartut pingaarutillit taarsersorniarput. Lars-Erik Reimer niaqqamik siumut. Kassassummit siulliuffigineqartoq. Philip Holmene. Siumut arpatassippaa Jørgen Peter Petersen. Kaali Lund Mathiussenimit siulliuffigineqartoq, niaqqamik siumukanneq. Kassassummit siulliuffigineqarpoq. Nallunnguup. Lars Ulrik Berthelsenip siumuunga. Nukannguaq Petersenip. Maannakkut arsaarneqarput. Nukannguaq Petersen. Aatu Løvstrøm. Lars-Erik Reimer siumut arpatassippaa. Nummer 18, Nukannguaq Petersen. Jakob Petersen arsaarniarlutik, Jakob Petersen. Tunniuteriaraa iluatsinngikkaa Lars Erik Reimer, arsaaffiup qeqqatigut. Claus Lose Sandgreen periarfissarsiorpoq. Arsarlu annaallugu Jakob Petersen. Søren Kreutzmann, talerpiata tungaatigut, salleqattaalaanngualaarluni. Saamiata tungaanut. Arsaaffiup qeqqanut, tunniusseriani iluatsinngikkaa, Nagdlunguup arsaq tigooqqikkaa. Lars Erik Reimer, Jan Jensenimut, Jensen, tunummukkanneq tunniussani iluatsinngikkaa Philip Holmene. Jan Jensen Nagdlunguaminngaanneersoq maannakkut arsamik qeqqanoorivoq. Iliminilli tunisaqanngilaq. Kaassassumminngaanneersup. Mathias Andersenip siumut Søren Kreutzmannimut. Minutsi ataasiunnaarpoq. Unamminerup naammassinissaanut apeqqutaaginnarpoq Jens Ole Geisler, uani unamminermi dommeriusoq qanoq sivitsuitigisimassanersoq. Minik Svendsen aatsaaqqinnaqa ungasiakkut misiliigaluarpoq målilli eqqulaallugit. Massakkut Nagdlunguaq. Naamik, Kaassassuk. Dommerit ilassutaa 3 minut. Unammineq minutsini pingasunik sivitsuuserneqartoq. Aaqqissuissuninngaanniit ilisimatitsissutigineqarpoq. Kaassassuk periarfissamik tunineqaraluarput. Nagdlunguarmiut kinguarsimasuini paatsooqatigiinnerup kinguneranik Kaassassummiut isertitseriarnissaminnut periarfissarsillualaavikkaluarput. Nagdlunguaq aamma taarsiinissaminnut piareersarput. Målimiittuusoq Aputsiaq Jakobsen. Isertinneqassamaarpoq Gabriel Petersen. Uani unamminermi isertitsiffigineqanngitsoq taarsissallugu. Philip Holmene isertitseriaraluarpoq. Målillu uniulaannguarlugit. Nagdlunguaq taarsiilerpoq anissalluni nummer 1, Gabriel Petersen, iserlunilu nummer 12, Aputsiaq Jakobsen. Aputsiaq suli ukioqqortunngikkaluarluni sungiusaasuatut oqaluttuarnera malillugu, aamma målimiittuusartutut sungiussiartupallattorujussuartut oqaatigineqarpoq. Aputsiaq 16-inik. 16-inik ukioqarpoq, suu. Aap, 16-iinnarnik ukioqarpoq. Jakobsen. Aputsiaq Jakobsen, tassa målini, Nagdlunguup målini inissippoq. Gabriel Petersen iluliarmiorpaluttorujussuulluni taakku oqarpallappoq. Tusarnaartut tusaasinnaassagunarsuaq qanoq oqarpallannersoq. Nuannersileruttortoq. Naamik, iluliarmiorpaluttumiuna oqarpoq. Nagdlunguaq periarfissarsiorpoq. Carl Louis Sandgren siumut arpatassivoq. Aamma ajunngivissumik tunniukkaluarpaa Nukannguaq Petersenimut. Iluatsinngilaarporli. Nagdlunguup arsaq anisikkaa. Aajuna arriisinnerani takussavarput. Siulliuffioqqalaarpaat Kaassassummiut, aatsaaginnaq arpatassiissutigineqartoq Nukannguaq Petersenimut. Tassa ilassutaasut minutsit 30 sekundiinnanngorput. Kaali Lund Mathiussenip siumugaa siulliuniuffigineqareersoq maannakkut Nagdlunguarmiut ingerlappaat. Lars-Erik Reimer. Tassalu unammineq naammassivoq Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq. Tallimaraarluni ajugaavoq Kaassassuk uani unamminermi isertitsinngitsoq. Tassani ajugaapput Nagdlunguaq 5-0. Tullinnguullutillu unammissapput K-1933 taavalu Eqaluk 54. Maanna nalunaaqutaq sisima qeqqaninngaanniit aallartittumik unammisuni tullinnguuttut tassaapput K-33 aamma Eqaluk 54, arfineq-qeqqanut unammissapput Nuuk aamma Kussak. Taavalu arfineq-pingasut qeqqaninngaanniit G-44 aamma IT-79 unammiumaarlutik. Unammisut tulliit aallartileriarpata Nuup arsaaffianinngaanniit toqqaannartumik malinnaatitsineq nangikkumaarpoq, maanngaanniit quigallarpugut. Kørekorti katanneqarnikoq Morten Møller, maanga aasinnaavaa.